Niam, ua li cas koj peb tsis txaj mus noj mov na? Ob, niam mus twg ne? Cas wb txhua tau nqaij txhua caj noj mov tsis pom niam li ne? Mus niam noj mov seb. Pem no, pem no, nram no, nram no, nram no, tsam kuv tuag na. Xav tias koj mus twg no koj nyob ko xwb los? Kuv twb txhua tau nqaij rau tau mov es lawv mus noj mov. Koj tej nqaij kom qab los? Koj tej nqaij koj niam yuav cuag kuv tej no, kuv tej no kuj haj yam maj. Niam, ab, los mus noj mov tso mam tua mas, noj mov tag mam tua twb tsis lig mas. Koj yuav noj koj mus noj koj mas, koj sib tua kuv kuv tab kom kuv luaj na. Niam, yog li ces kuv mus noj mov es kuv tseg qhov koj ib pliag koj mam los noj na. Tej nyab ntawm ko txhob tuaj hu hu kuv li ko tab kaum kuv os. Kuv maj kuv tej no cas nram no nram no nram no, pem no pem no pem no, tsuag na, nram no nram no nram no, tsuag, pem no pem no pem no. Niam, ua li cas koj peb tsis txaj mus noj mov na? Koj twb yuj ib tag kis no tam sim no twb tav su na. Es mus noj mov txhob yuav yoo thiab txhob tua tua nke loj loj, koj saib peb hnub no koj yuag tag na. Cas koj sib tuaj hais luaj ko tab kaum kuv na? Kuv tej no kuv yeej los ib txwm yuag a. Ua cas koj yuav hais tias yog kuv yoo yuag no na? Kuv tshaib kuv tsis paub mus noj kuv cas na? Txhob tuaj hais tej lus ntawm ko tab kaum kuv hwv yuav mus mus sai sai li os. Niam, laij koj dhau es koj txhob tua nke ntev ntev thiab os, es kuv twb tseg zaub hauv es ib pliag koj mus noj na, txhob yoo ntev tsam koj mob plab tshaib thiab koj tsis muaj zog tua nke os, es kuv mus nram teb kuv mus luaj pob kws na. Tej nyab ko mas tsis paub qab hau kiag li, hais tej lus ko tsis xav hnov li os. Pem no pem no pem no pem no, nram no nram no nram no, tsuag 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 na, tsuag tsuag na. Niam, cas kuv tsis tau pom dua ib tug niam pog zoo li koj li lauj. Tej zaub mov tej nqaij hav kuv tseg rau koj noj es khov roj tag twb tsis zoo noj na, cas koj yuav quav nke loj luaj li, tsis mus noj li na. Ua cas koj yuav tsis tau pom ib tug niam pog zoo no na? Hnub ces koj yeej yuav tau ua niam pog thiab xwb los mas. Kuv ua cas na? Laj rau koj li os, txoj kev tua nke ko loj dhau. Pem toj, pem toj, pem toj, pem toj. Nram taug no mas. Kuv ntsuas koj cog. Ua li mas. Koj cog mas cog kom ncaj ncaj uas 20 feeb ib tsob nyab. Ua li mas. Cog. Ua, cog kom ncaj ncaj 20 feeb ib tsob mas, ces koj cog li cog ko yuav tau noj a. 20 feeb thiaj nyob ntawm no xwb na. Koj lub qhov muag mas tam tseeb lawm. Ua li ko ntshe koj ntsuas ko ntshe ib pas li ntshe cog ib xyoos thiaj tag. Txawj txawj mas yeej tau ib xyoos twg na. Ib pliag ib zes mas os. Ua cas koj tsis paub kiag li? Ntsuas mam cog ko ntshe. Cog tsuag tub fuas, kuv ntsuas koj cog. Koj cog, koj cog kom ncaj ncaj ka. Ncaj ncaj ne. Nram no, nram no, nram no. Tsom hlo tus no ntsuas mas thiaj tau noj ka. No, ua cog rau nram no tub fuas, koj tsis muaj qhov muag hlo li. Twb cog tus xub 20 feeb ne. Cog sai li. Koj mas tam tseeb twb muaj tus no koj tseem tsis paub thiab mas. Cog sai li, cog kom ncaj ncaj. Nram qab no, nram qab no tub fuas. Nram qab. Cog sai nram qab no thiaj yog. Kuv qhov muag twb pom kev, twb paub tus xub 20 nyob twg. Pem toj, pem toj, pem toj. Nram no, nram no, nram no. Cog nram no, nram no, nram no. Cog rau nram no. Cog rau pem toj thiab mas ua. Yog niam chov ib xyoos ntag cas koj. Cas koj mus cog tib co zoo no na tub Fuam. Cog liaj cog li koj mas ntshe laj tau noj lauj. Nram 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 no. Cog tsuag tsuag cog tsuag tsuag. Nram no nram no nram no. Pem toj pem toj pem toj pem toj. Nram taug no mas. Koj tej cas cog liaj mas kuj tias cuag tsis pom kev kiag na. Cog pem toj pem toj pem toj. Koj muab taub hau thaiv, laj cog tau. Koj mas yog tsis paub sib xav paub mas ib hnub mas cog tau ib daim liaj mas. Cog dab tsi puag nram koj na, mas khoob tsiav tiag. Cog tes neeg ntsuav mas xav luag koj mas tib khoob tsiav ntawm koj. Nyaj tus no cog nyaj nyaj ntawm, cog pem no pem no pem no pem no, cog caj tus xub pem no pem no pem no pem no, koj qhov muag dig lawm cas pem no pem no pem no. Pem no na. Tau tau koj ntses txav los pem no. Koj mas tam tseeb los cog, cog kom ncaj ncaj mas cov nplej txiv ncw ka. Pem no mas, koj yuav koj zaj koj noj tsis tag yuav. Tau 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 mas. Cog saib, tsis yuav lus kiag ob hnub tsis tau noj mas koj mus nrhiav mov. Cog dab tsi puag nram koj na, mas khoob tsiav tiag. Cog tes neeg ntsuav mas xav luag koj mas tib khoob tsiav ntawm koj. Hais mas koj tsis yuav lus hlo lawm yuav. Pem no pem no pem no. Cog pem no. Nram tau nram tau nram tau. Luag hais tias cog ncaj ncaj tus no mas nplej thiaj txiv ncw na. Tsis paub cas koj pheej yuav koj zaj ne. Cog pem no pem no pem no. Neeg cas thawj ko. Cog pem no mas. Laj cog tau tas. Ruam li koj thiaj laj cog tau, luag tej luag ua li no ib hnub ib daim liaj. Koj ua ib xyoos daim liaj no. Pem no pem no pem no. Nram tau me me ntsis, nram tau nram tau. Cog kom ua ncaj ncaj tus ua no mas nws thiaj li, tus xub no mas nws thiaj li cov nplej thiaj txiv ncw ka. Tab kaum ua li koj tus ko xauj nyuj nyom tav twg a. Cog nram tau, pem toj pem toj pem toj. Nram tau mas. Mas ncaws tiag nram tau. Twb ncaj ncaj tus xub ne. Ncaj ncaj twg. Cog saib nram tau koj. Ua, luag hais mas koj yuav koj zaj xwb tau noj a. Ua koj ces. Kuv rau ua no, ua no mas cog kom ncaj ncaj nyaj. Cog tau tom ntej no mas. Twb ncaj tus xub ne. Ua cas tsis paub cog kiag li lauj. Koj cas koj mus cog tib co zoo no, tsob no koj cog rau tim ntej cw, koj tsis muaj qhov muag cas. Cog sai sai li. Tom ntej no, tom ntej no. Koj mas laj lauj. Ua txiv, wb twb tuaj txog no koj yuav lub maiv zoo cas ua? Kuv yuav iPhone os Maiv Tub hos. iPhone nyiaj kim tuag cas muaj nyiaj yuav na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no ces kuv coj kuv txiv mus yuav ib lub điện thoại rau kuv txiv na, thiab wb mus yuav ib cev khaub ncaws rau kuv txiv os. Es nej soj qab saib wb mus saib wb mus yuav tau ib lub maiv thiab ib cev khaub ncaws zoo li cas rau kuv txiv na. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, tsim no ces lub sij hawm no ces kuv tus tub coj kuv mus pem mus nyiaj ne, mus yuav ib lub maiv thiab yuav cev khaub ncaws rau kuv ne. Ib tsoom phooj ywg nej soj qab saib mus saib li cas ua ib tsoom phooj ywg, nyob zoo nej txhua tus ne. Ces kuv txiv twb tuaj txog no na yom. Txog kiag no na ces wb yuav npaj mus rau tim uas tim wb mus yuav maiv tid na. Cov phooj ywg, lub sij hawm no ces uas kuv txiv wb mus yuav uas maiv rau tim lub tsev no na es uas txiv, wb twb tuaj txog no koj yuav lub maiv zoo cas ua? Kuv yuav iPhone os Maiv Tub hos. iPhone nyiaj kim tuag cas muaj nyiaj yuav na, es xav tias yuav ib lub pheej yig rau koj xwb no. Tau tsis tau twb yuav lawm Maiv Tub lauj. Kuv nyiam iPhone thiab uas kuv yuav Facebook mas thiaj pom zoo ne, mas yuav iPhone Maiv Tub hos. Wb mus, Maiv Tub, mus tam sim no. Yuav iPhone yuav cas ua nws nyiaj tsis txaus. Maiv Tub, mus. Txiv mas maj kawg na, xav yuav iPhone no mas khiav ceev kawg sab tid na. Mus nws yuav ntej tid, yuav tau iPhone mas mus ntej. Xyov nyiaj puas txaus thiab tsoom phooj ywg, yog tuaj txog pem no mas tau yuav iPhone xwb lauj. Nej nrog kuv pab mus saib seb zoo li cas ua ne. Xem nhìn thôi không có tiền. Ces seb iPhone ua hnub twg. Lub sij hawm no ces kuv txiv kuj yuav tau maiv na ces wb los noj nws tshais no na. Ib tsoom phooj ywg, yog nej los nrog peb noj tshais no ne, los noj tshais no ne, los peb noj ne. Wb noj tais fawm no ne. Kuv txiv noj fawm ne.